Já, komið sæl. Ég ætla í þessu myndbandi að fara yfir útfærslu á skilaverkefni 6 sem heitir Sequence Analysis í námskeiðinu núna á haustönd 2020. Og tilgangurinn er sá að fara aðeins yfir rétta þankagangin og vinnubrögðin við útfærslu á svona stóru verkefni. Hérna er ég með lýsingu á verkefninu. Það sem að stendur í þessu verkefni þróiði forrit sem heitir Sequence Analysis sem les runur af tölum úr skrám og skrifar ýmsar upplýsingar um raðirnar á skjáin. Og dæmigerð skrá lítur svona út, það er ein tala í sérhverri línu, getur verið pósitífur eða negatífa tölur. Geta líka verið einhverja villur í skránni, þar sé að línu sem standa ekki fyrir tölu eins og strengurinn bla eða xxx. Og síðan átt að skrifa út í lokin ákveðnar upplýsingar, sem sagt hvaða tölur er í rauninni, hver eru uppsöfnuð summa fyrir raunina, við átt að skrifa út raða á útgáfa rauninni og svo miðgildi raunina í lokin. Og hérna voru svona dæmi um hvers konar inntak og úttak kemur til greina. Hérna er til dæmis skrá sem hann finnst ekki, þá skrifast bara file bla.txt not found. Annars ef að skráin finnst, þá skrifast einmitt á skjáin hvert er nafn skrárinnar og síðan upplýsingar um röðina sjálfa, uppsafnaða summu, raðaða útgáfu og miðgildi. Og dæmigert inntak má sjá hér að notandi slæðir inn tvö skráarheiti, data 1. .txt og data 2.txt og þá skrifast þetta út fyrst, þessar upplýsingar fyrst fyrir skrá 1 og svo fyrir skrá nummer 2. Ef við förum þá bara yfir í Visual Studio Code þá var lítill bútur gefinn í forritinu, það er að segja aðal forritið var gefið sem byrjar hérna sem er samanstendur á tveimur línum og hafa sérstaklega tekið fram að því mætti ekki breyta og við þurfum sérst að raunverulega vinna með þetta aðal forrit og brjóta okkar lausn upp í einstök föll er raunverulega hlutverkefni til þess raunverulega að geta ráði við verkefni. Við fáum hérna lýsingu á svona stóru verkefni. Og það er engin önnur leið til að vinna þetta almennilega heldur en að brjóta það niður í smærri einingar sem við auðvitað útfærum með föllum. Og þegar við erum búin að útfæra þessar smærri einingar þá erum við raunverulega búin að útfæra heilda lausninu það ekki. Vegna þess að lausnin í heild sinni samanstendur einmitt af þessum einstöku smærri einingum. Þannig að þetta er það sem að okkur var gefið hér að notandin hann slær inn hérna er promptið enter file names. Það er strengur sem er síðan splittað og munið að maður splitta streng þá fær maður tilbaka lista. Við sjáum það einmitt í breytu nafninu. File name list gefur til kynna að þetta sé listi af file name og aftur, enn og aftur bendi ég á hversu mikilvægt það er að vera með lýsandi breytu nöfn. Og svo er kallað hér á file sem heitir process all files sem tekur þá inn eða sendir inn, já tekur inn öllu heldur, en við sendum inn í fallakallinu, listan af skráarnöfnunum. Þannig að fyrsta sem við þurfum þá að gera, samkvæmt þessu, er að útfæra þetta fall process all files. Og það tekur inn sem sagt file name lista. Og við gætum þess vegna sagt búið til okkur docstring strax hérna. Það er eitthvað sem við ættum að venja okkur á að búa til stutta og hnitmiðuð með lýsingu á því hvað fallið gerir og við getum sagt þetta fall það processes all the files in the list file name list eða kannski bara in the given list, ef ekki.
Nú, hvað er það þá sem við þurfum að gera? Já, fyrst að þetta er listi af skráinöfnum og við eigum að meðhöndla sérhverja skrá í einu. Þá þurfum við væntanlega að ítra yfir þennan lista. Þannig að það er það fyrsta sem við þurfum að gera. Við þurfum að segja for, og nú ætlum ég að hafa eitthvað breytunafn sem er lýsandi, for file in file name list. Þetta svona ítra ég yfir listan og til þess að geta lesið raunverulega eitthvað út úr þessum skrám, þá verð ég að opna skrána eða ekki. Þannig að ég get sagt hér, ég ætla að ná mér eitthvað file object, mætti ég að kalla eitthvað file sem heitir open file og það tekur inn einmitt file name. Nei, file. Það tekur inn file. Og þetta er það eina sem ég ætla að gera núna í upphafi. Að ítra hérna í gegnum listan og sækja file object fyrir skrána sem ég er með í sérhver í ítrun. Nú til þess að geta gert það, þá verð ég að búa til file sem heitir open file. Og ég setja það hérna fyrir ofan, def open file, það tekur inn eitthvað file name og þá gætu við sagt, já hvað gerir þetta? Já þetta opens the given file name and já, returning its file object, við ætlum að skila file objectinu tilbaka. Og við ætlum að skila none if not found. Ef okkur tekst ekki að opna skrána, skráin finnst ekki, þá skilum við none. Og hvernig fer ég að þessu? Þetta er yfir leiðins um að segja einhvers konar standardfall sem við erum að skrifa aftur og aftur og ég ætla að nota þá try except í þessu. Vegna þess að ef mér tekst ekki að opna skrána, þá fer except hlutin í gang. Það er hvað ætlum ég að prófa að gera. Ég ætla að fá file object með því að kalla á file sem heitir open. Það opnar file name í readHam og skilar því tilbaka ef þetta tekst. Ef það tekst ekki, þá kemur nefnilega upp file not found error. Og í því tilviki, þá skilum við bara none. Svona. Þannig ég er búin að búa, eina sem ég er búin að gera núna rauglega, ég er búin að búa með til falli open file sem að eins og ég sagði er umlega svona standard fall sem að við þurfum mjög ofta á að halda. Það að opna skrána, eða reynir að opna skrána, eða text þá skilum við file objectinu, eða text ekki þá skilum við none í þessu tilviki. Og hvað gerum við þetta? Já, við köllum á open file fyrir sérhverja skrá í listanum sem kemur hér inn. Og fáum file object tilbaka. Við gætum kannski á þessum tímapunkti áður við förum að keyra þetta sagt. Já, ef að file objectið er ekki sama sem none, þá veit ég að það tókst nefnilega að opna skrána. Þá, já, set bara pass hérna í bili. Ég ætla ekki að gera neitt í bili. Annars ætlum ég að skrifa út þau villuskilaboð sem áttu að koma fram. Hver voru þau? Eitthvað með að file skráin fyndist ekki. Þannig ég gæti skrifa út eitthvað svona. Print file. Nú ætlum ég að nota placeholder. Not found. Þá get ég nota format vegna þess að þetta er format strengur. Og það er þá file name. Já, file. Já, hvernig með þetta file name er það ekki betra? Í staðin þess að kalla hérna for file, þetta er ekki file beint, þetta er file name, þetta er nafnið á skránni. Þannig að þá sendi ég file name hérinn. Svona. Og ef við skoðum aðeins lýsinguna á verkefninu,
þá sjáum við að það kemur hérna svona auka lína eftir að inntakið er lesið. Þannig að þegar að ég slæði inn eitthvað eins og bla.text, þá kemur auðlína áður en að villuskilabóðin koma. Þannig að ég hef eina auða línu. Ég get gert það einfaldlega með því að vera með newline karakter hérna undan file. Og nú, það sem svo mikilvægt að venja sig á þegar maður að skrifa forrit, sem eru sérstaklega þau sem eru svona stærri í sniðum, það að skrifa ekki mikinn kóða í einu, heldur skrifa lítið af kóða í einu og prófa hann alltaf smám saman. Þannig að nú vil ég meina að ég sé nú ekki búin að skrifa mikinn kóða, ég er búin að skrifa fall sem heitir OpenFile og kalla á það í fallinu sem heitir ProcessAllFiles. Og þannig að nú væri raunverulega rétt tímapunktur til að prófa þetta. Og eitt af því sem maður þarf kannski dálítið að passa sig á þegar maður að prófa svona þarf að vera staddur á réttum stað. Ég þarf að vera núna staddur hér í terminal í einhverju sem heitir demo hjá mér. Og þar á ég undir dærastöfu sem heitir PSX. Ef ég geri alls á þetta núna, þá sé ég hérna, hérna er forritið mitt sequence analysis og hérna er einhverjar prófanaskarar. Þannig að núna er ég á réttum stað og ég get sagt hérna run python file in terminal. Kemur enter file names, ef ég segi núna bara eitthvað bla, þá fæ ég mitt bla.txt not found, vegna þess að þá var file objectur lönnun og þetta var skrifað út. Ég prófa þetta aftur og keyri eitthvað sem ég veit er til eins og data1.txt, hún er í þessari möppu og gerist ekkert vegna þess að það er pass hér sem framkvæmur ekki neitt. Nú hef ég prófað einu snenn með tveimur skráanöfnum. Það gerist heldur ekki neitt en og það það sem ég gerir á fyrir vegna þess að ég með pass hér. En ég veit það að þessi bútar sem ég er búinn að skrifa, þetta litla fall OpenFile og þessi byrjun á fallinu ProcessAllFiles, þessi kóði virkar hjá mér. Ég er búinn að ganga úr skugga um það og þetta það sem svo mikilvægt að gera, að prófa alltaf smám saman forritið, reyna að sjá til þess, að mann sér alltaf með keisluhæfa útgáfa af forritinu í hversin, eftir hverja raunverulega breytingu. Nú, hvað er það raunverulega sem að átti ef við förum aftur lýsinguna? Ef að tókst að opna skrána eins og data1.txt er, þá átti að koma hérna einhver upplýsingar já, hvert er skráanafnið og svo koma einhverjar upplýsingar greininguna. Og það kemur hérna bil á milli. Þannig að ég get raunverulega sagt hérna, ég þarf að, ef að textu opna skrána, þá þarf ég að prenta út eitthvað hérna, file, og nafni á henni. Man sjá, hérna, file data1.txt, og nafni á henni. Þannig að bara ef ég prófa þetta og gera ekkert annað, og ég er með data 1.txt, þá skrifast hún út hérna. Ef ég er með data 1.txt og data 2.txt, já, nú stóð ég mitt laust, data 1.txt og data 2.txt, þá fæ ég þessar upplýsingar sem ég gerði ráð fyrir, fæl data 1.txt og fæl data 2.txt. Þannig að eina sem ég gerði núna var að bæta við þeim printskipun og sé til þess áfram að forritið mitt er í keisluhæfu ástandi. Nú þá get ég farið að hugsa hvað er það raunverulega sem þarf að gera þegar ég með text að opna skrána. Ég komið með file object þegar það tókst að opna skrána og þá þarf ég að vinna með að lesa raunverulega gögn skrárinnar og búa til þessa greiningu sem beðið er Nú til þess að gera það, þá væri kannski eðlilegt að kalla bara eitt fall sem sér það.
vegna þess að líka ég vil ekki að þetta fall mitt hérna process all files verði mjög langt. Þannig að til þess að það verði ekki oflangt, þá ætla ég að brjóta það niður í einingar og ein einingin svo að meðhöndlega að vinna með eina skrá í einu. Þannig að hérna finnst mér eðlilegt að segja, ég ætla að kalla á fall sem heitir print, nei ekki print, sem heitir process one file. Og það tekur inn einmitt file objectið sem að tókst að opna, eða sem stendur fyrir skrána sem að tókst að opna. Þannig að takja eftir þetta fall sér um að prósessera allar skrárnar og það nýti sér fall sem heitir process one file sem að opnar bara eina tiltekna skrá. Ég leysi stóra verkefnið að meðhöndlega að vinna með allar skrár með því að brjóta það niður í verkefni að vinna með eina skrá í einu og geri það síðan bara jafn oft og fjöldi skráa eru í eintakinu. Þannig að það sem ég þarf hér er process one file og það tekur inn file object. Og hvað eigum að segja þar? Já, við þurfum svo sem ekkert annað en að segja hérna bara processes one file. Það er það sem það gerir. Kóðin lýsir því síðan kannski aðeins hérna þegar við förum að skoða kóðan. Hvaða einstökur skref við förum að framkvæma. Ef við förum aftur í lýsinguna, þá var það hérna fyrsta sem að þurfti að gera var að sækja raunlega að prenta út gögnin sem er í skránni. Gögnin eru þannig að þau koma eitt í sérhverri línu. Og þannig að það er eðlilegt þá að eiga fall, þetta er svona hlutverkefni, það er eðlilegt að eiga fall sem að gerir þetta. Þannig að hérna ætla ég að segja, ég ætla að kalla á eitthvað fall sem heitir getData, það sækir gögn, það tekur þá þetta file object inn og það skilar einhverju tilbaka. Og það skilar því tilbaka ef við skoðum aftur hérna, já, það er eðlilegt kannski að þetta sé listi sem við fáum tilbaka, listi af gögnum sem við getum síðan auðveldan hátt prentað út. Þannig ég ætla að kalla þetta hérna str list, þetta er listi af strengjum sem kemur tilbaka úr skránni. Nú, ég þarf þá augljóslega að útfæra þetta fall sem heitir getData. Við getum þarf það hérna ofan, getData, það kemur inn file object. Og þetta fall, hvað gerir það? Returns a list of strings found in each line in the given file object. Sem sagt, file object kemur inn, ég þarf að lesa sérhverja línu í þessari skrá sem að file object stendur fyrir og skilur tilbaka lista af strengjum. Ég þarf að ítra yfir línurnar, þannig að þá getur sagt for einhver strengur sem ég les inn þessu file objecti og ég þarf að safna þessu saman í lista sem því það ég verð að vera með einhvern lista hérna upphaflega sem ég ætla að kalla bara strlist og hann er þá tómur í upphafi. En í sérhverri ítrun þá ætla ég að bæta við hann. Þá segi ég strlist.append þessi a string hérna. Og í lokin skila ég bara þessum strlista. Sé gott að hafa eitt bil hérna millið. Eina auða línu, við höfum lagt áherslu á það til að gera þetta aðeins læsilegra. Og á þessum tímapunkti ætla ég ekki að gera neitt annað. Sem sagt, ég er trú þessu sem ég sagði áður að útfæra lítið í einu og prófa alltaf forritið á milli.
Þannig að það sem ég vil bara gera til að vera vissum að þetta virkar hjá mér er það að í process one file, þegar ég er búin að fá þennan lista, ætla ég bara að prenta hann. Prenta listan hér. Og keyri svo bara. Og ef ég keyri þetta fyrir einhverja skrá sem er til eins og data1.txt, þá fæ ég hér file data.txt og nú sé ég að ég er vissulega með tölurnar hérna í listanum, en ég er með einhvern auka karakter hérna. Ég er með new line með. Aha, það er eitthvað sem ég vil ekki. Hérna sjáum við mikilvæg þess að prenta út það niðurstöðnar úr föllunum þegar maður er að þróa þau, til þess að sjá hvað maður er, hvort maður sé raumlega að fá tilbaka það sem maður gerði ráð fyrir að fá tilbaka. Þannig er ég að fá new line karakter með sem ég vil alls ekki og hvernig stendur á því? Ég, það er vegna þess að þegar ég gerði þetta append hérna, þá notaði ég ekki strip líklega. Skulum sjá, það væri einn möguleikinn. Já, skulum segja það bara. Að ef að ég strippa hér þessa línu sem ég las, sko a string er tala með newline-inu, ef ég strippa hana þá ætti newline að fara í burtu. Það er það sem að strippfallið gerir. Að fjarlægir bæði leading og trailing space eða white spaces. Ég var að prófa þetta. Já, nú sjáum við að þetta koma á þessu formi sem ég hefði frekar vilja sjá þetta. Ég er bara með þetta sem strengi. En takk ég eftir, ég er ekki, þetta er ennþá strengi, þetta er ekki integer, þetta er ekki tölur öllu heldur. Þetta þurfa að vera float tölur sem ég þarf að vinna með. En það skiptir ekki öllu máli, hlutverk þessa fals, getData, er bara eins og það segir hérna, returns a list of strings found in each line in the given file object. Það á einmitt að skýra list af strengjum. Það er ekkit að breyta þessu yfir einhverja flóttölur, ég get bara verið með annan fals sem sér það. Þannig að það væri einmitt kannski eðlegt hér að eiga annað fall sem við getum þá kallað get. Hvað kallaði ég það? Floats. Og það tekur einn svona stringlista. Sjáuði sko mikilvægi þess að gera hlutverk fallana skýr. Nú á ég fall sem að getur skilað mér tilbaka lista af þeim strengjum, raunverulega lista af þeim línum, sem er að finnast í tiltekinni skrá. Þetta fall er ekkert að gera neina conversion og að breyta því sem það finnur. Það skila mér bara því nákvæmlega því sem að kemur tilbaka, sem að finnst í skráni. Og þar með er þetta fall orðið almennar og hefur með mjög skýrt hlutverk. Þegar ég vil gera sem ég eitthvað annað við gögnin, sem að ég er búin að fá út úr þessu falli, þá bara skrifa ég annað fall sem að gera nákvæmlega það. Og það fall mun hafa þá líka skýrt hlutverk. Og það er þetta get floats fall. Sem að returns a new list which contains a new list which contains only the float numbers from strlist. Sæsa, þetta fall tekur STL-listinn og skilar bara leifulegum eða bara floating point numbers úr þessum STL-lista. Og munið það að hluti af þeim gögnum sem að við gátum fengið inn voru einmitt óleifulegar tölur eins og blá og xxx hérna. Þannig ég mun filtera það út í þessu falli og þá er ég þarf náttúrulega ídreifulistan, byrjum á því. Já, ég þarf reyndar einhvern nýjan lista, ég ætla að skila nýjan lista, ég hef ekki að kalla hann bara
Float list. Hann er uppalega tómur. Svo ætla ég að ítra yfir þennan strengjalista. Sérhver stak sem ég fæ tilbaka kalla ég a string, það kemur einhver strengu tilbaka. Og svo ætla ég að reyna að fá floating tölu út úr því að kalla á float smiðin með þessum streng. Ef að það tekst, þá get ég sagt float list punktur append þessi float tala. Ef að tekst ekki, hvað á ég að gera þá? Það að segja, ef ég fæ upp það sem heitir value error, það er það sem gerist ef maður reynir að gera svona conversion, það breytingu á strengu yfir í float og það strengurinn ekki leifileg float tala, þá kemur upp value error. Já, hvað á ég að gera þá? Já, þá vil ég bara ignora þessa tölu, eins og það geti verið þess að strengurinn bla eða xxx, og halda áfram í líkinu, þannig ég get einfaldlega sagt hérna continue. Ef ég fæ upp villu, þá segi ég bara continue sem að þýði það að forlíkja minn heldur áfram fyrir næsta stak í röðinni. Og að lokum, ætla ég þá að skila þessum flótlista hérna sem ég er búin að safna tölum saman í. Og að gera þessum tímapunkti, prófa þetta, ég kalla á fallið get floats, það tekur inn strengjalistan sem ég fekk út úr fyrirkallinu í hérna get data og ég fæ einhvern lista tilbaka sem ég ætla að kalla float list. Og til að vera viss að þetta virki, þá er náttúrulega að gera bara að prenta hérna float list. Að sjá hvort að þetta virkar. Ég segi data1.txt. Já, þið sjáuð að strengirnir, strengurinn 5, hann verður 5,0, strengurinn 3 verður 3,0 og svo framvegis. En það reyndi ekkert á það að ég væri með gögn í skráni sem að voru ekki tölur. Skulum sjá, er það ekki þessi skrá hérna data2.txt? Jú, hún inniheldur bla og xxx. Þannig að hvað ef ég keiri þetta bara aftur núna með data1.txt og data2.txt? Hérna er data1.txt, það var allt í fína. Hérna er data2. Hérna sjáum við að bla er horfið. 12.4, 11.9, mínus 3.6 og svo framvegis, þetta er allt horfið. Líklega hefði gengið hjá mér, ég fyrir að hugsa það núna, kannski þurfti ég ekki að strippa hérna í upphafi. Það er að segja, þegar ég kalla á float smiðin, þá ignorar hann bara newline, ef maður að prófa það. Samt eiginlega fallegra að hafa hérna stripp, þegar ég er náttúrulega að skrifa út niðurstöðun og get data, þá vil ég skrifa út listan og vil ekki sjá þetta newline. Ég prófa aðeins hérna data1.txt. Já, við sjáum þetta gengur alveg að sleppa því að strippa, en við skulum nú samt gera það fallegra svona. Ok, hvað var það sem við áttum að skrifa út hérna? Já, sjáum þið hér, við áttum að skrifa þetta út á svona sérstakan hátt að sequence upplýsingarnar sko gögnin sem við fáum koma hérna svona í röð og það er með header hérna, svona sequence header. Og við eigum semst ekki að skrifa út upplýsingarnar þannig að það birtist hérna í hotclone. Þannig að þegar við erum búin að lesa upplýsingarnar, þá þurfum við að skrifa þær út með einhverjum haus.
Þannig að ég þarf ekki að prenta út strengjalistan lengur af því að eina sem ég hef áhuga er flótlistin sjálfur og áður en að ég prenta hann út þá ætla ég að prenta hérna út eitthvað sem að heitir sequence sequence, þetta er hausinn og þá átti að koma í tab karakter hérna undan, svona ég sé tab karakter þannig að þetta verði inndregið og eina, þetta er eina breytingi sem ég geri ég keyri aftur data 1.txt og þá sé ég að sequence er komið þarna á réttan stað sjá já, file data.txt svo kemur sequence og svo á eiga tölurnar að koma og þær koma alltaf ekki rétt hjá mér vegna þess að ég með allt ég prenta bara út listan ráan þannig. Þannig að til þess að prenta út listan á þann máta sem beðið er um að þessi er bara engir hot klófar og eitt space á milli þá er bara eðlilegt að það sé gert í falli er það ekki eigum við þá ekki bara að eiga okkur hérna eitthvað sem heitir printlist sem er fall sem getur tekið hvaða lista sem er prenta hann út á þessu formi og ég ætla að prenta út flótlistan hérna þannig að þá útfæri ég það bara hérna printlist fallið tekur einhvern lista kalla hann bara í list hérna og ítrar þá yfir þann lista já ég þarf að fyrst að segja hérna hvað gerir þetta þetta prints the contents of a list in a single line with one space between the elements Þetta er það sem fallið gerir mjög lýsandi dokstrengur til þess að ég geti gert þetta þá bara ítreg ég yfir listan ég sæki hvað ég voru að kalla þetta element for element in a list og ég prenta það gildi print elem og af því að koma space á milli þá geti ég nota end eitt space hérna svona Ég var að prófa þetta. data.txt Já, þarna sjáum við að ég fæ þessi stök með bil á milli, en þetta kemur ekki á réttan stað hjá mér. Vegna þess að það er að vantar tap, er það ekki? Þetta á að vera inndreiðið með tveimur tapmerkjum. Nú, þannig að ég hefði svo sem geta þá, það eru ýmsa leiði til þess, ég hefði geta sagt hér, já, eftir að eftir að ég er búin að prenta út sequence, þá veit ég að á að koma tvö töp. Þá geti ég hugsalega sagt svona, já ok, prentum hérna bara tvo tap karaktera. Hér. Svona. Prófum þetta aftur. Og þá sé ég að... Nei, þetta virkaði nú ekki hjá mér. Já, ég prentaði heila línu, ég gerði new line líka. Ég hefði þurft að segja hér sko end sama sem svona, þannig að kom ekki ný lína. Svona. Vantaði end keywordið.
Þannig að þannig er ég komið svona grunninn að því sem ég þarf og gæti sjálfu sér bara sagt í allt í lagi, þetta er kannski ekki hægt sérlega fallegt hérna að vera með einhver tvær printsetningar hérna, önnu printar hérna sequence og hinn printar einhver tvö töp, en segjum að mér lítist ekkit agalega illa á þetta í augnablikinu, við kannski koma að þessu aftur og eftir og lítum svo á að ég sé augnablikinu allavega búin að leysa mestu leiti þetta prenta út hérna þetta sequence. Og næsta sem ég að gera er að prenta út það sem heitir cumulative sum. Sko, cumulative sum er hreinlega svona uppsöfnuð summa, þannig að 5 kemur hérna fyrst vegna þess að fyrsta stakki er 5, svo annars stakki verður 8 vegna þess að 5 pluss 3 eru 8, þriðja stakki verður 6 vegna þess að 5 pluss 3 mínus 2 eru 6 og svo framvís. Þetta er það sem heitir uppsöfnuð summa. Og ef ég á að geta prenta út þessar upplýsingar, nú þá er eðlilegt að ég eigi mig bara fall sem að býr til þessa uppsöfnuðu summu. Þannig að ég er þá ekki bara eðlilegt að sama hátta við áttum fall sem að sótti gögnin okkar, sótti floating point tölunar okkar, að þá eigum við okkur líka fall sem að búi til cumulative sum. Höfum það bara hérna, köllum það bara svona, ég kalla það bara, já, get cumulative sum og cumulative sums, hvernig við kalla þetta, það tekur inn einhvern svona numberlista og hvað gerir þetta? Returns a new list which öllu heldur, returns a bara the cumulative sum in numlist. Cumulative sums in numlist. Og hvernig ég vil sem skila nýjum lista tilbaka, ég ætla að kalla hann cumulative sum list er upparlega tómur og ég ætla að eiga með breytu sem heitir líka cumulative sum er núl. Svo ætla ég bara að ítra mig í gegnum hennan numberlista og numin numlist og í sérhvert sinn þá bæti ég tölunni num við cumulative sum. Fyrst að tala hann er 5 munið hérna, þá verður bara cumulative sum talan 5. Summan 5, næst leggir 3 við 5 og fæ 8, leggur mínus 2 við 8 og fæ 6 og svo framvegis. Þannig ég er í hverri ítun að leggja núverandi tölu við cumulative sum sem ég hef komið so far og svo ætla ég þá í sérhver ítun að bæta við þennan lista niðurstöðunni sem ég fekk út sem er þá þessi cumulative sum. Úps. Svona, og skilum síðan bara hérna þessum lista í lokin. Svona. Þannig ég er búin að búa mér til nýtt fall sem heitir get cumulative sum. Það er eitthvað sem ég geri hér, þannig ég get sagt hérna cumulative sum. List er sama sem get cumulative sums af float listanum okkar og svo bara kalla ég á falli sem að við vorum búin að búa til sem heitir print list cumulative
sumlist fer inn, en þá þurfum við einhvern header. Og við sjáum það hér að þá komi hérna headerin cumulative sum á nákvæmlega sama hátt og þetta hér. Þannig að við kópera þetta svona, hérna stendur cumulative sum. Þá er spurningin hvort að þetta virki hjá okkur. Ekki alveg. Vegna þess að þegar var búið að prenta út þessa línu hérna, þá hefði ég þurft að fá new line á eftir vegna þess að cumulative kom hérna í sömu línu. Sérst þegar búið að prenta út gögnin í printlistfallin okkar, þá fyrir að fá nýja línu. Þetta er hluti sem maður áttast ekki endilega á þegar maður skrifa þetta svona í fyrsta sinn. Það eru ýmis atriði sem maður þarf að laga, maður þarf að fara tilbaka í föllin sem maður er að skrifa og laga þau. Hérna, þegar ég er búin að skrifa sérhvert stak út, þá prenta ég bara eina nýja línu hérna til þess að fá new line, til þess að fá cumulative í næstu línu. Þá prófa þetta. Já. Nú virkar þetta og hvernig er summan okkar? 5, 8, 6, 13, 6 plus 7 eru 13, 13 minus 4 eru 9 og svo fremist. Þetta virkar allt fínt. Það var eitt sem að var tekið fram í lýsingu og það var það að alla tölur ætti að birta með tveimur aukastöfum. Einhver stað var það nú. Nei, fjórum. Alla tölur á námunda með fjórum aukastöfum. Það er eitthvað sem við gerum ekki vegna þess að þegar ég prent út sér hvert stak hérna. Þá þarf ég að ránda það er það ekki. Þá sýnir mig, sko, þetta print list hérna, þetta er, einhver leitum að segja, þetta sé, sko, ég er að fara að nota þetta bara til að prenta út lista sem gefur mér númeri stök, en þess að ég vil ránda. Þannig að kannski ætti ég að kalla þetta print numlist, sem kemur inn er þá numlist, finnst þið contents of numlist og þetta er svona og þá veit ég að það sem kemur inn hérna er í mitt number svona og þá get ég sagt, ég ætla að ránda þetta númer í fjóra aukastafi svona og þegar ég átta mig á því að ég er farin að nota einhvern svona konstant sem að væri gott að geta breytt auðveldlega, þá ætti ég einmitt að breyta þessu í svona Python konstant og kalla þetta bara digits. Þetta er fjöldi aukastafa hérna. Og þá verður ég auðvitað skilgreina og það er venjan að skilgreina svona í upphafi forrits. Þannig ég get sagt hérna að digits er sama sem fjórir. Þannig að ef ég vil breyta þessu þá þarf ég bara að breyta þessu hérna uppi og þá mun allt virka og við varum að sjá bara þessi litla breyting hvaða áhrif hafði hún printlist not defined fæ ég á það vegna sem ég breytti nafninu þetta er í línu 55 þetta heitir hjá mig print numlist núna numlist keirum þetta aftur eitthvað stað reyfislega í villu S4, þetta átti að vera 4 svona við sjáum enga breytingu vegna þess að enginn af þessum tölum hérna var
með fleiri en fjórum aukastöfum. En við þurfum á þessu að halda samt, það gæti gerst í einhverju annari skrá þar sem við værum með fleiri en fjórum aukastöf. Þannig að við erum svona komin aðeins langt í þessu, en þegar við horfum að þeirra kóða hérna núna, það sjáum við erum aðeins farin að endurtaka okkur. Við sjáum til dæmis það að hérna, þau verðum að skrifa sér þessu tvo tapkarættara sem að fylgja raunlega haustnum, þá er þetta bara endurtekning. Þannig að nú væri eðlilegt fyrir mig að búa mig bara til fall sem að sérum að skrifa svona hausinn út og sérum þetta nýtti gritti detail um það að það eigi að vera hérna einhver tapkarættar á undan hausnum og svo tveir tapkarættar eftir að búa er að skrifa hausinn út. Þannig að, og þetta gerist oft hjá manni, ef maður skrifa einhvern kóða, sér síðan að maður farin að endurtaka sig og refaktorar eins og það heitir þá kóðan til þess að gera hann læsilegri og gera hann auðveldari í viðhaldi. Í þessu tilvik ger ég þá að taka kóða sem ég skrifa, endurtekin kóða og færa hann inn í fall. Þannig ég ætla að ég að mér fall sem heitir print, info, information header eða eitthvað svo leiðis. Það tekur inn svona header string sem að getur staðið fyrir sequence eða cumulative sum eða median eða hvað svo sem það er. Og þetta er einfaldlega prints a header string with leading tab character and double tab in next line. Af hverju er það? Vegna þess að ég vil fá leading tab character og undan sequence, undan hausnum og tvo leading tab character eftir það áður en að tölurnar eða vistinn er prentaður út. En það sem þetta gerir er bara að þetta prentar fyrst tabkarakter plus header strengin sem kemur inn og ég vil ekki að hafa smá space on þess að geta læsilegra og þegar það er búið þá prentar það út tvo tabkarættara en passar að mitt að það komi ekki ný lína heldur bara end saman sem tómistengur vegna þess að þegar ég er búin að skrifa út hausinn sem að, og ég fæ nýja línu þá vil ég skrifa út tvo karættara án þess að fá nýja línu til þess að summan til þess að hérna listin af númerum komi réttur. Þá get ég bara að kalla á þetta fall print info header í staðis að skrifa út hérna þessar tvær línur, þá get ég sagt print info header og bara sequence. Þá þarf ég ekki að gera þetta, sú flækja er inni í fallinu. Svona, og þá er það sama hér, ég kalla bara á print info header hérna. Það er ekki að gera þetta hér. Svona, og þá sjáum við ef ekki hafa þetta svona, þannig að við séum þetta svipað svona. Við erum komin svona þriggjalína einingar, sko float list, get float, við sækjum floating point tölurnar, við prentum út haus og prentum síðan floating point tölurnar. Við sækjum cumulative sum með því að senda float listan inn, við prentum haus og við prentum síðan einstakar tölurnar í þessum cumulative sum lista. Þannig að þetta eru svona þriggjalína einingar sem að sjáum framkvæmdina fyrir okkur. Já, við hefum ekki prófa þetta, vera trú því sem ég er að predika.
data1.txt. Þetta lítur út þokkalega er það ekki, svo við vildum, en ég hef ekki prófað að vera með tvær skrár núna eitt aldrei lengi. Hvað gerist núna? Jú, þetta virðist vera í fínu lagi, fæ ég mitt hérna bil á milli sem að ég vildi fá hérna. Það var að því að þegar áður þetta er skrifað út, þá kemur út bil og það er skrifað út njúlæn. Muniði hvar það var? Það var hérna, hérna njúlæn á undan fæl. Hvað eigum við þá eftir hérna? Sorted sequence. Við erum eftir að sortera þessa sequence og það nú einfalt fyrir okkur. Eftir að búin að skrifa cumulative sum, þá getum við bara kalla á þetta fall okkar sem við erum búin að skrifa. Nú kemur það ljós hvað þetta er þægilegt fall, ég þarf ekki að endurtaka mig. Sorted sequence, þetta er hausinn. Og til þess að sortera, þá get ég bara print, kalla á printlist, print numlist falli okkar. Með sortet útgáfu af flótlist, er það ekki? Er ekki einfallega svona? Prófum þetta. Data1.txt. Svona. Sortet sequence, mínus 12, 4, mínus 12, 4, mínus 4, mínus 2 er svo framvegist, þetta virkar. Fínt. Og síðast sem þarf að gera hérna er að búa til fall greinlega sem er reiknað út median. Þannig að við þurfum eitthvað median fall hérna. Ég þarf að geta að prenta út eitthvað haus, þá geta bara að kópera þetta svona. Þetta á þá bara að heita hérna median. Og til þess að gera það, þá ætla ég að búa til fall sem heitir getMedian. Það tekur inn listan okkar sem að heitir hvað flótlistjá. Takk eftir því að ég er ekki að senda inn sko sort. Þetta er að útgáfa af flótlistjarninn vegna þess að ég vil að median falli mitt hafi aðeins almennara hlutverk. Það sé ekki háði að það geti ekki bara fundið median fyrir lista sem er raðaður. Ég vil að það geti fundið median fyrir hvaða tölulega lista sem er, hvort sem að listin er raðaður eða ekki. Þess vegna sendi ég ekki sortera útgáfu hérna. Hvað fæ ég tilbaka? Ég fæ eitthvað tilbaka sem ég kalla bara median, þetta er bara ein tala. Og hvar ég að setja þetta, ekki bara hérna. Def get median. Það tekur inn sem sagt numlist. Svona. Og þetta er returns the median of num list. Ekki bara svona. Og þið munu kannski eftir því að num, til að finna median þá voru tvö tilfelli, annað tilfelli var það þegar að fjöldi staka er oddatala í listanum og hitt tilfelli var þegar fjöldi staka var sléttala, oddatala var sléttala. En það fyrsta sem ég ætla að gera, ég ætla að sortera, vegna þess að ég þarf að sortera til að finna median, sorted af numlist og ég þarf að vita lengdina, við sjáum það á eftir. Ég ætla ekki til sjálfur sér að fara núna í nákvæmlega lógikina í median, þið getið flett í upp vegna þess að áherslan er fyrst og fremst á þessa útfærslu, hvernig við brjótum þetta verkefni í einstakar einingar.
Þið getið skoðað bara hérna, þá vefsíðu sem við bentum eitthvað ávarðandi útfærslu eða skilgreiningu á median. Þannig ég ætla bara að skrifa þetta svona út, svo getum við aðeins kannski fjallað þetta. Ég ætla að sækja mér hérna millindex. Hann er lengdin deilt með tveimur, heiltölu deilt með tveimur. Og ef að lengdin módulus 2 er sama sem 1, það er að segja, þá er ég með oddatölu fjölda staka, þá er stakið í miðjunni nákvæmlega miðgildið. Þá skila ég bara sorted numlist, úps, þetta átti að vera sorted numlist hérna, sorted numlist af millindex. Þá veit ég það að þessi staki sem er nákvæmlega í miðjunni er rétta staki. Ef ég með fjölda oddatölu staka í listanum, þá er eins og til dæmis 5 stök, þá er staki númer 3, þá er það millindex miðgildið eftir að búa að sortera. Annars ætla ég að skila bara í einni, ég ætla að skrifa þetta bara í einni setningu hérna, svo getum við kannski farin aðeins yfir þetta. Sorted num list af middle index minus 1 plus sorted numlist af middleindex. Þetta er bara nákvæmlega samkvæmt skilgreiningunni á miðgildi. Þá tökum við, ef þetta er sem sagt oddatölu fjöldi staka, þá finnum við middleindexin, notum það stak og leggjum við það stak sem er vinstra megin við það og tökum meðaltalið. Þannig ég þarf að deila hérna í með. Einir, svona. Ok, og þá erum við búin að útfæra median. Ég fór hratt yfir útfærsluna median, þið getið skoða það betur. En þegar ég kom með þá tölu hérna median, þá þarf ég að skrifa hana út og hún á að prentast út líka með tiltaknum fjölda aukastega, þannig ég get sagt median, ég get sagt round hérna af median, comma digits. Takk eftir því, þegar ég hérna kalla á gett median, þá fæ ég töluna tilbaka, útreiknaði töluna, án þess að sé búið að roundana. Vegna þess að ég vil að hlutverk falsins sé almennara. Hlutverk falsins er ekki að reikna median og randa, heldur bara að reikna median. Vegna þess að ég gæti sem notandi vilja nota gett medianfalli án þess að fá töluna námunduða tilbaka. Ef ég vil fá hana námunduða, þá geri ég það bara sjálfur og ég geri það nákvæmlega hér í þessari setningu fyrir aftan. data1.txt, þetta kemur 5 sem er rétta median. Ef við keyrum þetta fyrir data1.txt og data2.txt, þá fáum við 6,55 og sem er akkur að tala hérna sem var fyrir data2.txt. Það sem maður þarf að passa sig á í svona er að prófa eins mikið og maður getur svona það sem við getum kallað jaða tilfelli. Til dæmis það að hvað gerist hjá manni ef maður er með skrá eins og hérna data 4, sem data 4, sem maður bara jafnvel inniheldur ekki neitt. Það lítur bara svona út. Hún er þarna en það er ekki í henni.
en engar, engin sequence. Hvað gerist þá hjá okkur? Forriti ætti náttúrulega ekki að krassa, það ætti að keyra. Prófum þetta. Já, og það er nefnilega að krassa hjá mér. Það keyrir ekki og hvar fæ ég villu? Ég fæ hérna index error, list index out of range, í línu 52 í sequence analysis, í línu 52. Hérna. Þegar ég er að reyna að vísa í sorted numlist í einhver tiltekin index, já, sko, ég veit í þessu tilviki að það sem er að koma hérna inn er nefnilega tómu listi. Vegna þess að það voru engin gögn sem að fundust og við sjáum það hérna fyrir ofan. Sjáum við, það prentast út sequence og ekki neitt, cumulative sum og ekki neitt. Þess að listin er hreinlega tómur, þannig að þetta fall mitt þarf að bregðast við því og það sem að kannski eðlilegt að gera í þessu er að segja bara, já, ef að numlist er sama sem tómulistin eða við getum gert það líka á annan hátt, við getum sem er kannski meira svona í Python-anda, ef að not numlist, þetta mun niðurstaðan þessu verður þá true ef að listin er tómur, þá skilum við bara non hérna. Sem sagt, ef að numlist er tómulistin, þá verður not tómulistin verður true og við skilum non. Annars höldum við bara áfram eins og ekki þegar því skorist og skilum á lokum annarkvort þessu eða þessu hér. Og þá þarf ég bara að passa mig á því þegar ég fæði þess að tölu tilbaka hérna með því, en að ég má ekki fara að ránda eitthvað sem er none, þannig að þá get ég bara að tjekka á niðurstöðun hérna. If median er ekki sama sem none, þá prentum við út rándaða útgáfu, annars prentum við bara út tóma línu. Prófum þetta núna, data4.txt, ups, data4.txt, og nú fæ ég einmitt ekki villu og allt prentast út tómt hérna og ef ég prófa þetta kannski með data1.txt og data2.txt og data4.txt og gengur þetta allt saman. Já, þannig að þá er ég búin að fara svona í gegnum þessa útfærslu eins og ég hugsaði hana og það sem er mikilvægt er að reyna að hafa þessi föll stutt til sjá öllum þessa process all files, þetta er hérna nær ekki 10 línum ef við byrjum hérna uppi kannski, open file, sjáum við hvað er stutt föll, þetta nær, open file nær ekki 10 línum, get data nær ekki 10 línum, get floats er hérna, já, akkurat 10 línur, get cumulative sum er einhverja 9-10 línur, get median er aðeins lengra, þetta er fyrir í hvað, fyrir í einhverja 13 línur, og það fór í 13 línur vegna þess að ég þurfti að bæta þessu við hérna, þessu auka skilir við hérna, og print info, print numlist, print info, allt lítir föll, það er eitt fall hérna sem að er svona aðeins stærra, sem að gæti hugsanlega brotið upp í önnur föll, svona eftir einingum sjáði þið, þetta er þess að þriggja línu eininga sem ég talaði um, það væri þetta kalla fall sem sérum þetta, annað fall sem sérum þetta hér, þriðja falli sem sérum sorted sequence og fjórða falli sem sérum median. Og það væri eflaust betra heldur en að hafa þetta, þetta er orðið dálítið langt fall hjá mér hérna, 68 byrjar í og þetta er 88, þetta eru 20 línur. Þannig ég myndi svona kannski mæla með að gera þetta aðeins læsilegra með því að brjóta þetta 20 lína fall upp í kannski 3-4 föll.